Hai teman-teman, kali ini saya akan memberikan tips dan trik bagaimana sih cara mengasah pisau mesir rumput agar awet dan tajam. Oke teman-teman, simak terus. Oke teman-teman, ini adalah uh, mata pisau mesir rumput yang sering saya gunakan. Ini sudah lama sekali teman-temannya, saya pakai uh, hampir habis teman-teman. Pertamanya, ini panjang dan kotak, tetapi karena saya sering asah dan saya sering pakai, e, jadinya seperti ini, teman-teman. Biasanya seperti ini, teman-teman. Kotaknya oke, teman-teman. Yang kalian harus perhatikan pertama yaitu asah e, satu bagian matanya saja, teman-teman. Di sini, antara atas dan bawah itu cukup. Satu saja yang seperti ini, teman-teman. Kita asah terlebih dahulu. Nah, setelah seperti itu teman-teman kita asah bagian sininya teman-teman atau belakangnya. Jadi ini fungsinya untuk supaya e, menyeimbangkan antara mata pisau depan teman-teman supaya ini kalau kena e, kayu yang agak keras jadi tidak rempil e, mata pisaunya teman-teman. Oke, untuk cara mengasahnya simak terus. Oke, teman-teman, itu adalah cara mengasah pisau mesin rumput dengan baik. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa!